Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Hnub no kuv npaj tau ib zaj neej neeg yuav muab coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau sawv daws mloog ua kev lom zem los yog laug lub caij lub nyoog. Zaj neej neeg no kuv yuav muab piav los txog ntawm Tswv Xya lub neej thaum ub, tiam thaum ub uas Tswv Xya tau los tshwm sim ua neeg rau lub ntiaj teb no. Ua ntej kuv yuav los tham txog keeb kwm ntawm Tswv Xya, kuv thov txim rau cov tub cov kiv los yog cov nkauj cov muam, los yog thov txim rau Tswv Xya tsev neeg. Tam sim no Tswv Xya tsev neeg cov tub xeeb leej xeeb ntxwv yeej tseem nyob na. Mas kuv yuav muab coj los tham me me tso rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau mloog hais tias thaum ub Tswv Xya lub neej thaum ub yog vim li cas Tswv Xya thiaj li raug mus ua dab ua tsov lawm. Kuv tus kheej kuv kuj tsis paub thiab, tiam sis mas kuv hnov cov laus lawv tham. Cov laus tham no mas ib mas yog peb yawm txiv Faj Ceeb Lis, ob mas yog peb yawg laug Ntsuab Vaj Xyooj. Ob tug no los tham txog Tswv Xya, keeb kwm ntawm Tswv Xya nyob rau lub ntuj thaum ub uas xyoo 1959. Nws kuj tsis tau ntev thiab, nws kuj yog tshwm sim rau xyoo 1959 na. 1959 no ces nws kuj yog muab los faib ua los rau tam sim no twb yog los tau rau xya tiam neeg, xya yim tiam neeg no lawm thiab. Ces yog li ntawd thiaj muab coj los ua dab neeg hais. Nws kuj yog dab neeg thiab nws kuj yog uas keeb kwm uas Tswv Xya lub neej. Tom qab no, lub ntuj tom qab no peb los txog rau lub teb chaws no, Tswv Xya tseem muaj ib tug muam ntxawm, yog kuv tus tij laug Qhua Nruas Lauj tus, nws niam tais, mas yog Tswv Xya tus muam ntxawm kiag uas Tswv Xya thiab tus phauj no mas yog niam txiv yug ib plab ib hnab tsob ib se nqis na. Ces los txog rau xyoo 1985 86 ntawd ces peb tau mus ua khav nyuj ua ke, ces peb kuj tau mus nyob ua ke. Ces yeej paub hais tias tus phauj ntawd yog Tswv Xya tus muam ntxawm, ces thiaj li kuv thiaj tau nug txog tus phauj hais tias, phauj, es koj yog Tswv Xya tus muam ntxawm no ces thov koj piav keeb kwm me me ntawm koj tus dab laug Tswv Xya rau peb mloog puas tau? No ces tus phauj ntawd txawm cem kuv li no, cem kuv hais tias, Ua, me nyuam yaus dab tsi, cas pheej yuav mus tham txog tej ntawd, tej ntawd mas caiv tham tsis tau lauj. Hais li no ces tus phauj txawm tsis tham na, ces tus phauj cia li khiav lawm. Ces tau ob hnub tom qab ntawd ces kuv thiaj tau nug tus phauj, rov qab nug tus phauj hais tias, Phauj, luag tej laus niaj tsis piv txoj lus thiab niaj tsis cav txog koj dab laug Tswv Xya lub koob lub npe nrov ncha nthi thoob ntuj muab coj los ua dab neeg hais qhia tej me tub me nyuam, los yog muab coj los tham pem rau sawv daws mloog. Mas yog li ntawd koj yog Tswv Xya tus muam ntxawm tej zaum koj yuav paub keeb kwm zoo tshaj cov neeg tham ntawd mas peb cov tub cov kiv xav hnov tus tshwm xeej no, tus tshwm xeej no uas seb yog tim li cas tiag es Tswv Xya ho mus ua dab ua tsov lawm. Mas koj ua phauj koj yog tus muam ntxawm tej zaum koj yuav paub meej tshaj cov uas lawv pheej muab coj los yoj koob xyav npe los yog muab coj los tham ua dab neeg rau tej me tub me nyuam tau mloog. Mas kuv xav hnov qhov no xwb mas thov koj phauj tso koj tham keeb kwm ntawm koj dab laug Tswv Xya pub kuv mloog. No ces tus phauj npau taws rau kuv, tus phauj txawm hais tias, Ua, me nyuam yaus dab tsi, kuv twb hais koj hais tias tham tsis tau tham tsis tau no ne, ua cas koj pheej yuav nug kuv ua luaj? Koj paub li cas ces li ntawd xwb no mas no ces tus phauj txawm tsis tham na. Ces tus phauj cia li khiav lawm thiab no ces kuj yog paub tsis tau, paub tsis tseeb hais tias yog vim ua li cas Tswv Xya ho mus ua dab ua tsov no na. Ces yog li ntawd kuv nug tus phauj ces tus phauj tsis kam qhia ces kuv thiaj li xav hais tias puas chawj tej zaum lawv caj Hmoob no mas tej zaum yuav tham tsis tau txog keeb kwm ntawd thiab yuav piav tsis tau Tswv Xya lub npe. Ces yeej tsis tau ib lo lus tseem ceeb ntawm tus phauj uas tus Tswv Xya tus muam ntxawm ntawd li. Ces muab xav los rau hais tias tom qab ua ntej thaum xyoo 1985 uas xyoo Vaj Pov tawm lub teb chaws Nplog no mus rau nyob rau txawv txawv teb chaws ntawd, ces peb yawm txiv Faj Ceeb Lis thiab yawg laus Ntsuab Vaj Xyooj nkawd thiaj li los piav txog keeb kwm ntawm Tswv Xya, ces thiaj li tau tuav me ntsis keeb kwm qhov me ntsis me ntsis xwb. Txawm tias kuv muab tham rau saum huab saum cua no es tej tub tej ki los yog cov nkauj cov muam los yog cov kwv cov tij uas xeeb leej xeeb ntxwv ntawm Tswv Xya txawm ho hnov los thov txim rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Vim rau qhov tias Tswv Xya no mas teb chaws yeej muab tham ncha nthi mus thoob ntuj, tus yuav hais li cas los muaj, tus yuav muab ua dab neeg hais qhia tej me tub me nyuam li ub li no los kuj muaj. Ho nyob rau phau ntawv dab neeg los cov xib fwb lawv kuj tau muab coj los sau ua ib zaj dab neeg hais thiab. Ces qhov tseem ceeb mas sawv daws tsis paub qhov tseeb ces lam tau lam muab piav ua lwj ua liam. Tej zaum Tswv Xya twb ua tsis muaj los cov neeg muab piav muaj muaj, tej zaum Tswv Xya ho ua muaj los cov neeg kuj ho piav tsis tau txog lub chua thiab no ces yog li ntawd hnub no yog ib hnub zoo, kuv yuav muab nim no zaj keeb kwm Tswv Xya no coj los tham pub rau sawv daws tau mloog. Yog sawv daws tau mloog lawm, sawv daws ho xav mloog los sawv daws kuj ho los sib cog soj qab mloog hais tias ua keeb kwm ntawm Tswv Xya no yog tshwm sim ua li cas Tswv Xya thiaj mus ciaj dab ciaj tsov no na. Ces yog li ntawd ib tsoom mloog, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws tau los mloog zaj keeb kwm no lawm, thov sawv daws los tsa taub teg pab txhawb nqa kuv thiab, ho los pab nias lub tswb pab tiv tam kuv thiab, es kuv tus hais los kuv thiaj li muaj siab los piav dab neeg piav sab sij huam rau nej sawv daws tau mloog. Thiab leej twg txawm ho los tiv tam kuv, ho los saib kuv los yog los mloog kuv cov dab neeg lawm los kuv thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau uas nej tau los txhawb nqa kuv, los pab txhawb dej siab dej ntsws rau kuv thiab. Tom ntej no muaj tej zaj dab neeg zoo zoo los kuv thiaj li nquag los tham pub rau nej mloog thiab. Ces qhov no ces thov ua nej tsaug ntau ntau na cov phooj ywg. Ntawm no lawm tod ces kuv yuav los piav txog keeb kwm ntawm Tswv Xya. Tswv Xya mas yog peb ib tug kwv tij Hmoob Lauj na, peb kuj yog Hmoob Lauj thiab. Tswv Xya yog ib tug kwv tij Hmoob Lauj uas lub ntuj thaum ub Tswv Xya yog ib tug neeg tshaj lij paub txog kev cai dab qhuas, paub txog kab li kev cai ntawm peb Hmoob. Tswv Xya yog ib tug neeg tshaj lij tshaj plaws uas qhov hais tias Tswv Xya tshaj lij, vim Tswv Xya no nws paub txog cov khawv koob uas yees siv. Nws txawm yuav mus ua tus tsiaj dab tsi los nws txheev nws zaj khawv koob tag nrho xwb ces nws yuav mus ua nas ua noog ua kab ua ntsaum, nws yuav mus ua nab ua qav mus ua dab ua tsov los nws mus tau na. Tiam sis zaj dab neeg no nws kuj caiv thiab, kuj caiv thiab rau qhov tias, vim rau qhov tias zaj dab neeg no mas yog koj caiv tsis tau lauj no ces koj pheej ua li ntawd ces nws yuav dhau mus ua tsiaj ua txhuv, yuav dhau mus ua dab ua tsov no na. Rau qhov tias zaj khawv koob no mas yog nws leej twg kawm tau lawm yog hais tias siv mas tsuas siv li 30 nas this los yog mus rau 20 tawm nas this xwb, yog dhau li 30 nas this rov tod lawm ces nws yuav rov tsis tau los ua neeg lawm no. Ces Tswv Xya yog ib tug neeg paub tab, yog ib tug neeg txawj zaj tshoob txiv xaiv, txawj neeb txawj yaig, txawj raj txawj ncas, txawj kwv txhiaj, txawj zaj tshoob txiv xaiv mus rau fab kev cai Hmoob ntawd txhua txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no ces peb Hmoob tus tshaj lij tshaj plaws ces yog Tswv Xya ib leeg thiaj paub txhua txhua yam kev cai Hmoob, kev dab kev qhua mus rau kam mob kev tuag, mus rau khab tshoob kev kos, mus rau fab kwv txhiaj lus taum txhua yam. Tswv Xya yog ib tug neeg uas suab ncauj suab lus kuj zoo thiab, hais lus kuj nrov thiab, nws kuj yog ib tug neeg paub tab thiab. Yog li ntawd, thaum Tswv Xya mus kawm tau zaj khawv koob ntawd ntawm tus xib fwb ntawd los ces tus xib fwb ntawd kuj tau foom ib lo lus rau Tswv Xya hais li no: Koj yog kuv tus thwj tim uas tuaj kawm tau zaj khawv koob yees siv no lawm, mas kuv foom ib lo lus rau koj na. Koj coj mus siv mas tsis pub dhau 1 xuab moos na, pub kom ntev kawg los kom li 30 nas this xwb. Yog koj 30 nas this ntawd koj rov tsis tau ces koj yuav mus ciaj dab ciaj tsov, yuav mus ciaj tej tsiaj nruab nrag, yuav mus ciaj nas ciaj noog ua no na, mas tsis pub koj siv dhau 30 nas this. Tus xib fwb mas nws foom lo lus rau Tswv Xya los li ntawd. Ces Tswv Xya txawm mus kawm tau zaj khawv koob ntawd los lauj, ces ib lub xyoo twg ntawd ces Tswv Xya lawv mus ua liaj ua teb ces ntuj tsuas pub uas nim no Tswv Xya noj tib tug xwb no na. Yog hais tias noj txog ob tug peb tug lauj no ces yuav npam no na. Tus xib fwb mas nws yeej foom los hais tias yog koj mus ua dab ua tsov es koj yuav mus tom tsiaj tom txhu no ces ib lub xyoo twg mas tsuas pub koj noj ib tug xwb. Ces tom qab ntawd muaj ib xyoo tom qab ntawd ces lawv, Tswv Xya lawv muaj rau leej kwv tij, ces lawv txawm mus luaj teb no na. Lawv mus luaj teb ces lawv mus luaj teb tag los ces lawv mus luaj teb ces tsis muaj dab tsi noj lauj. Ces lawv mus luaj teb tag los ces lawv los txog tom kev ces lawv rau leej kwv tij ntawd, nim no tsib leej kwv tij ntawd txawm hais rau Tswv Xya hais tias, Ab hlob Tswv, peb mus luaj teb los ces peb nqhis nqhis nqaij tag zog ces koj kam no ces koj mus muab suav ib tug twm ntawd coj los rau peb noj, rau qhov tias peb mus luaj teb los ces sab heev ces peb tsis muaj dab tsi noj ces nqhis nqaij heev. Ces koj kam no ces koj mus muab suav ib tug twm ntawd coj los rau peb noj ib pluag no. Ces Tswv Xya txawm hais li no, Cov me kwv, yog hais tias nej nqhis heev no los kuv mam mus muab, kuv mam mus muab rau peb sawv daws noj. Hais no ces Tswv Xya txawm los txiav xyoob tsuag tsuag ces txawm los hiab tau lub pob tawb no na. Hiab tau lub pob tawb ces Tswv Xya txawm muab looj Tswv Xya lub taub hau, ua khawv koob tag nrho ces tshuab kiag rau lub pob tawb ces txawm muab lub pob tawb coj los looj kiag taub hau ces ua cas lub taub hau ces cia li ua kiag lub taub hau tsov ho tes taw ces ob xya, ob xya xwb ces tes taw tsov hlauv hlua ko tw tsov tuag yoog ho lub cev ces yog tsov kiag lawm no ces Tswv Xya txawm hais li no, Cia kuv mus sim seb, kuv mus sim es kuv mus sim kuv rov qab los nej ntaus seb lub pob tawb puas hle. Yog hais tias nej ntaus peb zaug lub pob tawb hle no ces kuv mam li mus muab. Tab sis mas nej yuav tsum pab kuv tiag tiag lauj, nej tsis txhob dag kuv lauj. Yog nej pab tsis tau kuv ces kuv muab nej tom noj ntag ho. Hais no lauj ces Tswv Xya txawm muab pob tawb looj kiag tag nrho rau ob xya xwb ces ob xya ob xya xwb ces lub cev kiag ces tsheej kiag tsov ho ko tw tuag yoog tes taw hlauv hlua tib tug txaij nraug zees lauj. Ces Tswv Xya dhia peb plhaw rau nram liaj, dhia peb plhaw los txog ntaus zog pob tawb puas hle no ces lawv kuj xuas roob txuas theev xwb ces pob tawb hle hlo, pob tawb hle hlo ces rov qab los ua neeg. Ces Tswv Xya txawm tias, Nyaj yuav tsis ntshai, yog nej twb pab tau li no twb ntaus pob tawb twb hle ces tej zaum nyaj yuav tsis ua cas. Tab sis kuv rov qab mus sim dua ib zaug os, kuv mus rov qab mus sim dua ib zaug kuv rov qab los nej ntaus yog hle no ces zaum thib peb kuv mam mus na. No ces Tswv Xya tshuab zaj khawv koob txheev zaj khawv koob tag nrho rau ces Tswv Xya txawm muab pob tawb looj kiag taub hau ces ob xyab ob xyab xwb ces tib tug txaij nraug zees ho taub hau luaj maum kawm ces xyab tib tug ko tw tuag yoog ho txaij nraug zees lauj. Ces Tswv Xya dhia peb plhaw rau nram nrad liaj, dhia peb plhaw rov qab los ces ntaus saib puas hle. Ces lawv xuas roob txuas ib nyuag lwg xwb pob tawb hle hlo. Tau lawm los, npaj thib peb no ces kuv mus na, kuv mus ces kuv mus muab kom laib na. No ces Tswv Xya rov qab ua zaj khawv koob tag nrho rau ces tshuab peb pas tag nrho, muab pob tawb looj kiag taub hau ob xyab xwb, tes taw hlauv hlua ko tw hlauv hlua ho lub cev yog tsov kiag tib tug tsov mas loj li loj ces Tswv Xya txawm hais no, Txawm li cas los kuv mus muab lawm ces kuv los nej pab kom tau kuv na, yog nej pab tsis tau kuv mas tu siab na cov kwv tij na, rau qhov tias peb los yeej tsis muaj pes tsawg kwv tus kwv tij thiab. Ces yog kuv mus lawm no ces tshuav nej tsib leeg xwb os, nej pab tiag tiag na, pab kom tau na. No ces, Ua li, txhob txhawj yawg tswv, peb mam pab koj. No ces Tswv Xya dhia plhaw mus txog ntua nram liaj ces mus txog nram liaj cas tuaj pem no ntsia mas yeej yog tib pab twm coob li coob ua cas dhia mus txog nram nrad liaj ua cas mus txog nrad tsis pom ib tug twm li, pom tib co pob zeb phaw twm mas txawb pawg lug xwb. Ces lawv cov tuaj pem no lawv ntsia mas yeej yog twm xwb ua cas Tswv Xya mus txog nrad ua cas Tswv Xya mus dhia plhaw lub dhia plhaw lub, pheej mus dhia rau saum twm nraub qaum xwb. Ces Tswv Xya mus dhia plhaw lub dhia plhaw lub tsis tau ces Tswv Xya rov qab khiav ntsuj los txog ces Tswv Xya txawm los hais rau cov kwv hais tias, Nej ntaus pob tawb kom hle soj. No ces lawv kuj muab pob tawb ntaus hle thiab. Ces rov qab los ua neeg ces nim no Tswv Xya txawm hais rau cov kwv tias, Es nej ntsia kuv mus zoo li cas, cas kuv mus txog nrad es ho tsis pom ib tug twm li, pom pob zeb phaw twm txawb pawg lug xwb. Es kuv mus dhia plhaw lub dhia plhaw lub yeej tsis pom twm li as. Es nej mus nej tuaj pem no ntsia zoo li cas? Ob, es koj mus txog es koj nim pom pob zeb xwb es koj twb mus dhia dhia saum cov twm nraub qaum ne. Ua cas koj ho tsis pom txog ib tug li no mas? Ob, cov kwv laus, tej zaum xyoo no ntshe ntuj tsis pub peb noj ces peb txhob noj tso es peb ua siab mus tsev lauj. Peb ua siab mus tsev tso es lwm xyoo tso peb mam ho noj, rau qhov tias ib lub xyoo peb noj ib tug no mas. Tsam xyoo no ntuj tsis pub peb noj ces kuv mus thiaj tsis pom. Peb ces puam chawj lauj, peb rov qab mus tsev no ces tus kwv yau kiag Tswv Xya txawm hais rau Tswv Xya li no, Ab hlob, koj rov qab mus dua ib zaug mas, koj rov qab mus dua ib zaug es koj mus saib zoo zoo mas. Es koj mus es koj twb mus dhia dhia saum cov niag twm nraub qaum ne, cas koj hais tias yog pob zeb no mas, peb tuaj pem no mas ntsia ntsoov koj mus dhia saum cov niag twm nraub qaum xwb. Es cas koj ho tsis pom txog ib tug li no es yog ua cas lawm? Es koj kuj rov qab mus zaum no ces koj rov qab mus saib zoo li cas? Tswv Xya txawm xav xav ces Tswv Xya tias, Yog li ntawd no ces kuv mam sim rov qab mus dua ib zaug seb. Tswv Xya thiaj li ua tag nrho zaj khawv koob tshuab peb pas tag nrho looj kiag taub hau ob xyab xwb ces rov qab ua tib tug txiv yawg tsov loj li loj lauj. Ces Tswv Xya ya npaws txog nram liaj ces mus txog nrad ces xam qhov twg tsis pom twm, pom tib co pob zeb phaw twm loj li loj xwb lauj. Ces Tswv Xya mus dhia plhaw lub dhia plhaw lub dhia plhaw lub ces dhia dhia mus txog puag nram kawg no pom ib tug niag maum twm yuag yuag nyob puag nram kawg. Ces Tswv Xya thiaj li mus ces dhia dhia ces twb yuav tas sij hawm lauj ces ntshe xyoo ntawd ntshe yog npam Tswv Xya thiab los cas, ces Ces Tswv Xas txawm mus tom tau niag maum twm ntawd muab kwv los txog ces txawm txawj los tso plhuav ces txawm hais rau cov kwv tias, Nej los pab ntaus pob tawb seb ua cas zoo li dhau sij hawm zog me ntsis tsam ib pliag hle tsis laib ne. Ces cov kwv los ntaus ces ntaus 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 pob tawb tsis hle tiag lauj. Ntaus li cas pob tawb tsis hle. Ntaus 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 tag nrho lawv tsib kwv tij ces lawv ntaus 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 qaug zog tag los pob tawb tsis hle ces Tswv Xyas saib zoj tsis tau ces Tswv Xyas thiaj li dhia ceev ceev los txog tom tsev ces los hais rau Tswv Xyas poj niam hais tias, Au koj niam lauj, koj tsis pab kuv ces zaum no pob tawb tsis hle ces ntshe kuv yuav mus ciaj dab ciaj tsov lauj, koj pab tiag tiag seb pob tawb puas hle no ces poj niam xuas roob tau los ntaus los ntaus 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 poj niam qaug zog tas pob tawb tsis hle li thiab ces tsis tau li lauj. Ces dhia plhaw rov qab mus txog tom cov kwv tij ces rov qab mus hais rau cov kwv tij hais tias, Nej tsis pab kuv tiag tiag ces kuv pob tawb tsis hle ces ntshe kuv zaum no ces ntshe kuv yuav mus ciaj dab ciaj tsov lauj cov kwv tij lauj, pab tiag tiag seb ua li cas lauj. No ces cov kwv tij rov qab ntaus dua ces ntaus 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 qaug zog tag ces pob tawb tsis hle li lauj. Ces cov kwv tij txawm hais rau Tswv Xyas tias, Hlob lauj, peb pab koj npaum no, peb ntaus pob tawb npaum li no los pob tawb yeej tsis hle ces ntshe xyoo no ntshe yog xyoo npam peb lauj, npam peb ntshe peb muaj noj ntau tus dhau es thiaj li npam peb thiaj li ntaus pob tawb thiaj tsis hle ces koj ua tij koj txhob tu siab na, peb yeej pab kawg lawm, tiam sis pab tsis tau ces zaum no ces peb kwv tij ces tag li no na. No ces Tswv Xyas ces chim chim siab lauj. Ces cov kwv tij lawv los tsev tag ces Tswv Xyas chim chim siab ces Tswv Xyas los tsis tau tom zos lauj. Los txog tom zos ces nyuj nees mas rav nroo ntws tog rau ub rau no ho dev mas tom txauj qees rau ub rau no xwb lauj. Ces ua ces Tswv Xyas cia li ua tsis tau neeg ces cia li khiav mus nyob tim hav zoov. Ces Tswv Xyas chim chim siab lauj, ces Tswv Xyas txawm mus nyob tim hav zoov nyob tim ntug zos ces Tswv Xyas mus quaj npuj nphoo npuj nphoo tim hav zoov ces Tswv Xyas quaj quaj ua hnub ua hmo mas Tswv Xyas mas quaj tas hnub tas hmo lauj, quaj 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 ces chim siab rau lauj, rov tsis tau los ua neeg lawm ces Tswv Xyas txawm mus nyob tim hav zoov ces nyob nyob tim hav zoov ces Tswv Xyas kho kho siab ces Tswv Xyas txawm de nplooj qwv. De nplooj qwv mas yeej qwv tau zoo zoo ib yam li saum neej no qwv, yeej qwv tau nplooj mas yeej qwv tau meej meej ho yeej tshuab tau nplooj kho siab zim xwb. Ho tej thaum Tswv Xyas nyob nyob es kho kho Tswv Xyas siab ces Tswv Xyas txawm hais kwv txhiaj los yeej hais tau lub suab kwv txhiaj zoo zoo ntag, tiam sis qhov kawg, qhov kawg ces nws muaj ib lub suab tsov ua mlaus no. Lub suab hais kwv txhiaj tias ntuj teb yuav peb ib zej tsoom Hmoob cas niam yog lub ntuj thaum ub es niam los ua tshwm sim los ib zaug neeg rau lub ntiaj teb no ua cas nyob tsis nyob es ho yuav mus ua li ub li no, cia li yuav mus ciaj dab ciaj tsov, cas yuav tu siab ua luaj no ces ngaus no lawm ntag. Lub suab laug no ces ua mlaus no lawm na. Ces Tswv Xyas kho kho siab lauj, ces kom Tswv Xyas niaj hnub hais kwv txhiaj niaj hnub qwv nplooj ces ua ua ces Tswv Xyas chim siab dhau lawm ces Tswv Xyas thiaj li hais tias tas tseeb, ua cas yus los ua ib zaug neeg rau lub ntiaj teb no, tej niag khawv koob no cas yus ho yuav cia li mus kawm es yus cia li yuav mus pab tsis tau yus tus kheej es hle tsis tau, yus cia yuav mus ua dab ua tsov es txawm yuav mus ua mus nyoos li no tiag tiag mas chim siab dhau lawm ces Tswv Xyas chim chim siab ces Tswv Xyas thiaj li mus tos cov neeg na. Mus tos cov neeg ces luag tsuas cav tus twg txawj qeeg, txawj kwv txhiaj, zaj tshoob txiv xaiv, txawj niam no raj txawj ncas los Tshwm Xyam los muab tom tag mus lawm. Luag tsuas cav tus hluas nkauj twg zoo nkauj, tus tub twg zoo nraug los Tshwm Xyam muab tom mus lawm tag du lug. Ho tus twg txawj neeb txawj yaig, mus txawj khawv koob, mus txawj nim no tshuab qeej, paub kev kab li kev cai Hmoob los Tshwm Xyam muab tom lawm du lug. Ces lub sij hawm ntawd mas yog xyoo 1900 nim no 43 mus rau 1947, 48, yuav nto rau 1959, 60, nim no 62 mus rau 59 no na, ces puag xyoo lub sij hawm ntawd los ces chim chim Tswv Xya siab lauj, ces Tswv Xya pheej mus tos neeg lauj, tos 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 ces nim no txawm muaj thaum ntawd mas muaj ib tug hluas nkauj no na, tus hluas nkauj no mas lub npe hu ua Ntxawm Ntaus Ncas no. Ntxawm Ntaus Ncas no mas lawv pheej hais tias yog Ntxawm Ntaus Ncas no mas Ntxawm Ntaus Ncas no mas yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tab sis mas nws sab plhu, sab xis lwj no na. Lwj ces muaj tshuaj npaum li cas los yeej kho tsis tau li. Ces sab plhu ntawd mas pheej tsw nqeeg ho pheej yoov mas pheej ntog nqeeg xwb ces Ntxawm Ntaus Ncas txawm pheej muab txhais tes coj mus plhws npuaj cov zoov ntawm sab plhu ces lawv hais tias, lawv hu lub npe hais tias yog Ntxawm Ntaus Ncas no. Ces Ntxawm Ntaus Ncas no ces nws sab plhu lwj lwj lauj, ces nws txawm khiav tom hav zoov lawm, khiav tom hav zoov ces nws mus mus tom hav zoov ces ua cas nws pheej mus tom hav zoov lawm 15 hnub mas nws mam rov qab los ib zaug hauv zos xwb. Ces nws 15 hnub mas nws mam rov qab los hauv zos ib zaug xwb, ces nws pheej mus li ntawd lauj, ces teb chaws cav cav dab tso lauj, cav cav dab tso ua teb chaws mas ntsha nthi lauj, ces cov kwv tij thiab cov niam cov txiv txawm hais rau Ntxawm Ntaus Ncas hais tias, Ob me ntxhais, ua cas teb chaws luag tsuas cav tsov tsw xya coob li coob, ua cas koj pheej mus nyob tom hav zoov, koj tsis ntshai tsov los ua cas koj pheej mus nyob tom hav zoov? No ces Ntxawm Ntaus Ncas txawm hais rau lawv hais tias, Txawm yog kuv mus nyob tom hav zoov ntawd es kuv twb mus nrog Tswv Xya lawv nyob ntag, es Tswv Xya lawv kom kuv mus pab lawv ua hauj lwm no ces kuv mus pab lawv ua hauj lwm xwb, es kuv mus 15 hnub ces kuv rov qab los tom tsev no ib ob hnub ces kuv ho rov qab mus, rau qhov tias lawv kom kuv mus pab lawv ua hauj lwm no ces kuv mus pab lawv ua hauj lwm xwb. Es yog Tswv Xya lawv kom koj mus pab ua hauj lwm no es koj mus pab ua hauj lwm dab tsi? No ces Ntxawm Ntaus Ncas txawm hais li no, Twb yog Tswv Xya lawv mus tos tos cov neeg es lawv pheej coj los hloov pem niag ntoo qaub pem es lawv kom kuv mus nrog lawv nyob tso es kom kuv mus pab hle cov niag tuag cov niag khaub ncaws pov tseg no es kuv mus nyob pem pab hle cov niag khaub ncaws pov tseg xwb. Es yog koj mus hle cov niag khaub ncaws pov tseg no es lawv ua li cas lawv ho coj mus ua tau tsov es koj mus lawv ua li cas? Kuv mus ces lawv coj tau cov niag neeg tuag es Tswv Xya mus tos tau cov niag neeg tuag los ces lawv mus khawb tau tom ntxa lawv muab coj los txog pem ces lawv tshuab peb pas pem taub hau, tshuab peb pas nram pob tw ces cia li ciaj sia tuaj ces lawv kom kuv hle cov niag khaub ncaws pov pem ces kuv cia li muab hle cov niag khaub ncaws pov pem ces lawv cia li coj mus ua tsov xwb a. Ces yog li ntawd no es koj mus nrog Tswv Xya ua hauj lwm lawm? Kuv mus nrog Tswv Xya ua hauj lwm tiag. Es koj puas kam coj peb mus saib pem niag ntoo ntoo qaub pem es yog peb cov neeg tuag tuag es lawv peb muab coj los hle khaub ncaws pem no yog ua li cas tiag? Nej xav mus ces mus xwb, mus txog pem lub niag tiaj ntoo qaub pem ces niag ntoo qaub nyob nram tiaj ntawd ces mus txog ces khaub ncaws ces pawg lug xwb. No ces lawv thiaj li pais saib no, muaj tiag lauj. Ces lawv thiaj paub hais tias Tswv Xya coj cov neeg ntawd coj mus plhis ua tsov tag no na. Ces tau ob peb xyoos tom qab ntawd ces Tswv Xya txawm los mus tos tau lawv ib tug poj niam, ib tug poj niam no mas zoo zoo nkauj tag zog. Ces nws nyuam qhuav yug tau ib tug me nyuam muaj 3 lub hlis xwb ces Tswv Xya txawm los muab tus poj niam ntawd tos lawm. Tos ces tus poj niam ntawd txawm tuag lauj, tuag ces lawv muab pam tag lawv coj faus tag ces txawm coj tus poj niam ntawd mus plhis cev pem tus ntoo qhaub. Ces ntxawm Ntau Ncas kuj tau mus hle tus poj niam ntawd cov khaub ncaws pov pem thiab, ces lawv muab coj mus ua tsov lawm. Ces nyob nyob ces txawm hnov hais tias, Tswv Xya txawm hnov hais tias yawg Nyiaj Tuam no mas, yawg Nyiaj Tuam no yog Nyiaj Tuam Muas no na, Nyiaj Tuam Muas no mas yog ib tug neeg loj siab thiab muaj zog thiab. Ces Tswv Xya lawv mus nyob rau tom hav zoov ces tsis muaj dab tsi noj lauj, ces Tswv Xya txawm mus saib teb chaws no ces txawm mus txog pem huab tais tsov teb chaws ces nim no huab tais tsov lub teb chaws ntawd mas yog ib lub teb chaws uas muaj qhov av luaj thaw, muaj ib lub qhov av luaj thaw ces lawv nyob tom hav zoov ces neeg coob li coob, ces lawv khwv tsis koob, lawv nrhiav noj tsis koob lauj, ces lawv thiaj li yuav khwv yuav mus txeeb uas huab tais tsov lub qhov av luaj thaw ntawd rau lawv noj no ces Tswv Xya txawm mus saib huab tais tsov ces mus txog pem huab tais tsov ces txawm mus hais huab tais tsov hais tias, Txiv huab tais tsov, koj yog dab kuv yog neeg, tab sis mas kuv laj mej pej xeem coob heev ces koj kam no ces kuv coj kuv tej laj mej pej xeem los nrog koj nyob tso, los nrog koj noj koj lub qhov av luaj thaw rau qhov tias peb coob coob ces peb nrhiav tsis koob noj koob haus lawm ces peb cov neeg tshaib tshaib plab ces kuv los cuag koj tso es koj kam no ces kuv coj kuv laj mej pej xeem los nrog koj nyob tso es los nrog koj noj koj lub qhov av luaj thaw. Huab tais tsov txawm teb li no rau Tswv Xya os. Ces tias, Yawg tswv lauj, koj yog neeg kuv yog dab, ces ntshe kuv yuav ua tsis tau li ntawd rau qhov tias kuv laj mej pej xeem los coob thiab ces kuv laj mej pej xeem noj lub qhov av luaj thaw no ces twb noj twb tsis txaus noj thiab ces yog tseem yuav coj koj cov los ntxiv thiab no ces ntshe peb yuav tshaib plab lauj. Ces hais koj txhob, koj txhob tu siab tso, koj ua ib siab rov qab. Koj ua ib siab rov qab mus tso es koj txhob coj koj cov laj mej pej xeem los na, tsam ib pliag ces los txog ces cov pej xeem lawv noj tsis tsau plab ces lawv ho sib ntaus, sib nrig sib ntaus ces thaum ntawd wb ob tug thawj coj ho laj laj tu plaub lawm, rau qhov tias koj yog neeg kuv yog dab ces koj lub zog mas yuav tsis luaj kuv lub lauj. Ces kuv hais no rau koj xwb es koj txhob tu siab es koj ua siab rov qab no ces Tswv Xya txawm los lawm lauj. Los lawm ces Tswv Xya txawm hiab tswv yim li no. Tam tseeb tus huab tais tsov ntawd kuv mus sab laj rau nws tseem tsis teb kuv zoo thiab nws tseem yuav kom kuv txwv kuv tsis pub coj kuv cov laj mej pej xeem mus noj lub qhov av luaj thaw no thiab no ces kawg mus sib ntaus sib tua mus txeeb teb chaws es mus txeeb lub qhov av luaj thaw noj xwb mas thiaj tag. No ces Tswv Xya txawm rov qab los pib tos neeg lauj, rov qab los pib tos neeg ces thaum ntawd ces tsis hais txog cov txawj zaj txhooj txiv xaiv li lawm lauj, tsuas yog neeg xwb ces Tswv Xya los tos ces cov neeg ces tuag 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 hu cov txiv neej poj niam ib nrab neeg mus rau cov es tseem hluas ces tuag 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 tuag, tuag coob tiag tiag ces thaum ntawd ces coj mus hloov ces tsov coob li coob lauj, tsov coob li coob. Ces ua ua ces thiaj mus pom yawg Nyiaj Tuam Muas. Yawg Nyiaj Tuam Muas no mas yog ib tug neeg loj siab, muaj zog thiab txawj txawj zaj tshoob, txawj txawj txiv xaiv ces tam tseeb Nyiaj Tuam no yog ib tug neeg loj siab ces kuv mus tos Nyiaj Tuam los nrog kuv nyob tso, kom Nyiaj Tuam los nrog kuv nyob tso es Nyiaj Tuam ho yog tus loj siab ces thiaj mus txeeb tau lub qhov av luaj thaw pem huab tais tsov lub teb chaws no ces thiaj li los mus tos tau Nyiaj Tuam ntawd. Ces tos tau Nyiaj Tuam ces Nyiaj Tuam tuag lauj, Nyiaj Tuam tuag ces thiaj muab Nyiaj Tuam faus tas ces thiaj muab Nyiaj Tuam khawb los mus hloov pem niag ntoo qaub ces Ntxawm Ntaus Ncas thiaj mus hle cov niag khaub ncaws tso pem niag tiaj ntoo qaub pem. Tiaj ntoo qaub no mas nws muaj ob lub tiaj ntoo qaub na, ib lub tiaj ntoo qaub no mas nyob rau sab Luam Phaj Npas, sab pem ho lub tiaj Nom Qaub ib lub mas nyob rau pem uas sab khu sab tim no, rau qhov tias yeej tsis paub hais tias lub tiaj Ntoo Qaub no yog ob lub uas yog lub twg no. Ces lawv coj Nyiaj Tuam mus txog ces txawm mus hloov ua lub cev tshiab ces txawm mus ua tsov ces Nyiaj Tuam ces yog ib tug tsov loj tshaj plaws, tseem loj tshaj huab tais tsov thiab lauj. Ces Nyiaj Tuam chim chim siab rau Tswv Xya lauj, ces Nyiaj Tuam txawm mus nrog Tswv Xya sib cav. Txawm hais rau Tswv Xya tias, Yawg tswv, ua cas koj yuav phem ua luaj? Koj tsuas paub hais tias leej twg zoo nkauj, leej twg zoo nraug, leej twg txawj yaj tshoob txiv xaiv, txawj qeeg txawj raj txawj ncas txawj kwv txhiaj puas tsav yam koj muab mus tos tag es tshuav luag poj niam me nyuam es quaj ntsuag txhia txoj kev tom qab es tsis paub tias luag ua lub neej kho siab khuav xwb es koj pheej yuav mus tos luag tej neeg tag npaum no ces koj yuav phem ua luaj li. Es kuv no es kuv nyob kuv vaj kuv tsev es kuv nrog kuv poj niam me nyuam nyob es koj tseem los muab kuv tos coj los ua dab ua tsov no los tuag tshaib tuag nqhis li no thiab, los ua tsov tshaib tsov tsau no es twb tsis muaj ib yam dab tsi noj es koj pheej yuav tos cov neeg no ua luaj yog vim ua cas? Koj phem mas kuv yuav muab koj tua pov tseg no ces Tswv Xya nkawd txawm sib ntaus sib tua lauj. Ces sib ntaus sib tua ces Nyiaj Tuam thiab Tswv Xya nkawd txawm sib tog lauj, sib tog sib tog sib tog ces Tswv Xya ces Tswv Xya yog neeg me ces Tswv Xya kov tsis yeej Nyiaj Tuam lauj. Ces Nyiaj Tuam muab Tswv Xya ncho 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 ces Tswv Xya yuav tuag lauj ces Tswv Xya thiaj mam thov Nyiaj Tuam tias, Thov koj tso es koj tsis txhob muab kuv ntaus ntaus tsam kuv tuag lawm. Tso es koj tso kuv tso, kuv nyoos koj tso, koj los ua tus thawj coj tso, txij hnub no lawm tom ntej kuv tsis tos cov neeg ntxiv lawm. No ces Nyiaj Tuam hais rau Tswv Xya tias, Yog koj tsis tseg koj lub siab es koj tseem mus muab luag tej neeg tos coj los ua dab ua tsov tuag tshaib tuag nqhis no ces kuv muab koj tua kiag pov tseg xwb ces tsum xwb no mas. Tim koj es cov neeg thiaj tuag coob tag npaum li no thiaj los ua dab ua tsov tuag tshaib tuag nqhis no los pob. Koj tsis tseg ces kuv muab koj ua kom koj tuag kiag xwb ntag na. No ces txij ntawd los ces Tswv Xya thiaj tsis tshua los tos neeg lawm ces cov neeg thiaj tsis tshua tuag lawm no na. Ces tom qab ntawd ces lawv txawm mus txeeb, yuav mus txeeb Tswv Xya lub teb chaws, huab tais tsov lub teb chaws no ces Tswv Xya txawm rov qab los nrog Tswv Xya ib tug kwv tham, ces txawm los hais rau tus kwv tias, Me kwv, nej yog neeg, kuv yog dab lawm ces kuv los nrog nej nyob tsis tau ces peb mus nyob tom hav zoov los neeg coob coob ces tshaib tshaib plab tag zog tsis muaj dab tsi noj ces koj kam no ces koj mus pab kuv tso, peb mus tua huab tais tsov ces mus txeeb huab tais tsov lub teb chaws es kom tau lub qhov av luaj thawg no rau peb niam txiv laj mej pej xeem noj tso, kom peb txhob tshaib tshaib plab. No ces tus kwv txawm hais tias, Es yuav ua cas mus pab tau koj na yawg tswv? Luag yog tsov na, koj yog neeg koj mus ua tsov xwb na es koj yuav mus kov yeej luag na, tsum kiag, txhob mus thab no ces Tswv Xya kuj thov thov ces tus kwv kuj tau lees hais tias mam mus pab no na. Ces ua tom qab no tau ib ntus tom qab no ces txawm lawv cav cav hais tias tus ntxawg ntawd tus poj niam zoo nkauj heev no ces Tswv Xya txawm hais rau Nyiaj Tuam tias, Nyiaj Tuam, zoo li koj los nyob no koj kho siab dhau lawm thiab koj nco koj tej poj niam me nyuam dhau lawm ces koj txhob quaj quaj thiab koj txhob nyiav nyiav, kuv mam li mus tos es tus nim no poj niam zoo zoo nkauj ntawd los rau koj ua poj niam tso, kom koj thiaj li muaj poj niam koj thiaj tsis kho kho siab no ces Nyiaj Tuam txawm tau loo hais tias, Yog li ntawd ces koj tsuas mus tos tau tus ntawd xwb na, koj txhob mus tos ntxiv lawm os. Koj tos tus ntawd los ua kuv poj niam xwb mas koj txhob mus tos ntxiv lawm, ua li ntawd ces tshuav luag cov txiv tub los tshuav luag cov niam tub los no ces koj mus tos leej txiv ces tshuav leej niam thiab cov me nyuam. Koj ho mus tos leej niam ho tshuav leej, koj mus tos leej txiv ces tshuav leej niam thiab cov me nyuam xwb, koj ho mus tos leej niam los tshuav leej txiv thiab cov me nyuam xwb ces lawv txom txom nyem ces lawv quaj quaj lawv nim no foom peb tsam npam peb thiab lauj. Hais no ces kuv tsuas pub koj mus tos tus poj niam zoo zoo nkauj ntawd los ua kuv poj niam xwb na, es koj txhob mus tos ntxiv lawm os no ces Tswv Xya thiaj li tau lees. Ces thiaj los tos tus poj niam zoo zoo nkauj ntawd lauj, tos tau mus txog ces thiaj mus hloov ces thiaj coj mus ua Nyiaj Tuam poj niam lauj. Ces Nyiaj Tuam tau tus poj niam ntawd ces zoo zoo nkauj ces Nyiaj Tuam zoo zoo siab thiab lauj. Ces tus poj niam ntawd nws mus ces nws yug tau ib tug me nyuam muaj 3 hlis ces tso tseg rau leej txiv lauj. Ces leej txiv txom txom nyem, tu tsis tau tus me nyuam ces leej txiv niaj hnub quaj ces tus poj niam ntawd thiaj li hais rau Nyiaj Tuam hais tias, Koj txiv lauj, yawg tswv tos tau kuv los nrog koj nyob, tiam sis mas kuv los lawm kuv tseg kuv ib tug me nyuam muaj 3 lub hlis rau kuv tus txiv nyob tom qab ces zoo li kuv cov txiv tub txom txom nyem tsis muaj dab tsi pub tus me nyuam ces ntshe tsam tus me nyuam tsis loj ces koj ua siab loj tso kuv rov qab mus tu kuv tus me nyuam kom puv ib xyoos kom kuv tus me nyuam noj tau mov tso, kuv mam los nrog koj nyob tso kuv tsis mus lawm. Ces Nyiaj Tuam kuj tias, Ua li ntawd mas koj niam, koj mus pub mis xwb ces koj mus pub mis xwb, tab sis mas koj pub mis xwb koj mus nrog koj tus txiv pw, tsis pub koj tus txiv nrog koj pw. Yog hais tias koj tseem tso koj lub cev koj mus nrog koj tus txiv pw, koj rov qab los txog kuv muab koj ntaus kom tuag na no ces leej niam tus poj niam ntawd txawm lees hais tias, Yog li ntawd kuv mus ces kuv tsuas mus pub mis xwb, kuv yuav tsis swb kuv lub cev rau kuv tus txiv qub lawm, ces kuv yuav tseg kuv lub cev qub rov qab los nrog koj nyob, tseg kuv lub cev poj niam rau koj puag xwb, hais no na. Ces tus poj niam ntawd thiaj rov qab los pub mis rau tus me nyuam ntawd, ces los pub pub mis lauj, pub pub mis rau tus me nyuam ntawd ces tus txiv qub txawm hais no rau tus poj niam ntawd hais tias, Ab koj niam, Tswv Xya siab phem phem, Tswv Xya los tos tau koj mus, hnov hais tias koj mus yuav Nyiaj Tuam lawm no puas muaj tiag? Ces tus poj niam ntawd kuj teb hais tias, Au, koj txiv yeej muaj tiag na, lawv yeej tos kuv mus yuav Nyiaj Tuam tiag, kuv yeej mus ua Nyiaj Tuam poj niam lawm tiag. Ces ab koj niam, kuv nco koj dhau ces kuv pw nrog koj pw ib zaug puas tau no? Ces tus poj niam ntawd hais tias, Ub, koj txiv na, tsis tau na, luag tsis tsiv nruj nruj li, yog hais tias koj tseem nrog kuv pw thiab ces kuv mus txog ces lawv yeej muab kuv ntaus kom tuag xwb. Yog hais tias koj hlub kuv no ces koj cev tes xuas kuv xwb los yeej tau na, tiam sis koj yuav nrog kuv pw mas tsis tau li na koj txiv na. Yog koj nrog kuv pw tas ces kuv mus txog ces tsw ntxhiab lawm ces lawv yuav muab kuv ntaus kom tuag xwb ces koj txhob ua li ntawd thiab. Txawm tias kuv ho mus ciaj dab ciaj tsov lawm los kuv twb rov qab los nrog koj nyob es kuv twb rov qab los tu wb tus me nyuam rau koj es kom loj ne, twb tsis pub koj txom nyem ne, es koj txhob ua li ntawd rau kuv na, yog koj hlub kuv os. Rau qhov hais tias kuv txawm rov qab los nrog koj nyob los kuv yuav los ua tsis tau neeg lawm, rau qhov tias kuv mus tsheej dab tsheej tsov lawm ces kuv rov qab los los kuv tsis zoo li qub lawm es koj ua ib siab tu siab es koj mus pom leej twg zoo los koj mus yuav los hlub nej cov txiv tub, kuv ces mus ciaj dab ciaj tsov lawm ces kuv los tsis tau lawm. Hais no rau tus txiv tag ces tus txiv txawm hais rau tus niam tias, Yog li ntawd koj niam, yog koj tsis pub kuv nrog koj pw no ces kuv xuas koj puas tau no? Ces poj niam tias, Yog xuas los yeej tau los mas, xuas tau tab sis yuav kom koj nrog kuv pw mas tsis tau lauj, kuv mus txog tsw ntxhiab ces lawv muab kuv ntaus kom tuag xwb ces thov koj thiab no. Ces tus poj niam ntawd txawm los nrog tus txiv tu tus me nyuam ntawd ces tus txiv nco nco los tus txiv cev tes xuas xwb. Xuas mas tib ce plaub mas mos nyoos ho cev tes txog nram ob ceg los yeej kub lug li thaum ub ntag, tiam sis mas plaub mas ntxhee ntsees mos nyoos xwb, tes taw pham nphoob xwb ces tus poj niam ntawd mas nws los puag thaum ib tag hmo cov neeg pw ntsiag tag xwb mas tus poj niam mas los xwb ces qaib qua thawj tsig xwb ces tus poj niam twb sawv lawm, twb sawv rov qab tom hav zoov lawm no na. Ces ua ua li ntawd lauj, ua li ntawd ces lawv txawm mus txeeb huab tais tsov lub teb chaws, Nyiaj Tuam lawv txawm mus txeeb huab tais tsov lub teb chaws ces txawm mus muab huab tais tsov tom tuag ces lawv thiaj mus nyob rau pem roob dub ces thiaj mus txeeb tau huab tais tsov lub qhov av luaj thaw ces lawv thiaj mus nyob pem ces lawv thiaj li mus noj lub qhov av luaj thaw ntawd. Nyob nyob ces tawm plaws rau xyoo 1959 ces xyoo ntawd Fab Kis nto teb chaws lauj, ces Fab Kis nqa cov phom sib teg liab ntsis tuaj thiab. Lub teb chaws Nplog lub sij hawm ntawd muaj muaj tsov tag zog ces Fab Kis tuaj ces Fab Kis txawm nqa tau cov phom laus neeb thiab pom cov phom laus xoom tuaj, xoom laus tuaj ces cov phom no mas ncaj ncaj kawg thiab. Ces thaud mas tsis tau muaj teeb mob fais li tam sim no, lawv taws cov niag teeb roj zeb ntsuam xwb ces lawv pheej mus kab tua tsov lauj, ces pheej mus muab cov tsov neeg ntawd tua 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 ces cov tsov neeg ntawd tuag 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 coob li coob ces npaj no ces Tswv Xya lawv yuav nqis moos lauj, nto plaws 1959 ces Fab Kis tuaj nto tag nrho ces paub hais tias lawv nyob los ntshe cov neeg yuav muab cov tsov ntawd tua tuag tas ces Tswv Xya lawv txawm muaj phem tsiv teb tsaws chaw mus yuav hla mus rau sab Thaib teb no na. Ces xyoo ntawd ces tus poj niam zoo zoo nkauj, Nyiaj Tuam tus poj niam ntawd txawm los hais rau nws tus txiv tias, Koj txiv lauj, yawg tswv lawv hais tias lawv yuav tsiv teb tsaws chaw mus rau sab Thaib teb ces nim no peb yuav tsiv teb tsaws chaw mus rau sab Thaib teb na, es kuv los saib koj ib pliag no es kab tias lub hli no txog 15 ntawd ces peb yuav los mus na, mas koj nyob es yog koj tsis nco kuv los tseg koj nco kuv no ces koj tuaj ntawm no saib puag tim uas ntu kev es tawm ib ntu kev puag tid na. Hnub 15 ntawd ces peb yuav los mus, peb yuav los mus es peb tsiv teb tsaws chaw los mus lawm os, es koj nco kuv no ces koj saib txoj kev tid es koj thiaj pom peb los mus. Hais no ces tus poj niam hais li no tas ces tus poj niam txawm khiav rov qab tom hav zoov lawm. Ces hmo ntawd ces yawg tswv txawm los saib uas tus kwv hu ua Tooj Pov no. Qhov no mas tham txog qhov no lawm no ces thov txim rau cov tub cov kiv cov nkauj cov muam los yog thov txim rau Tswv Xya tsev neeg na. Qhov no mas yog piav li no ces xyov puas muaj los tsis muaj, tiam sis mas lam piav raws li keeb kwm uas nim no tus yawm txiv Fav Ceeb Lis thiab tus yawg laus Ntsuab Vaj nkawd tham xwb, peb tsuas piav raws li keeb kwm xwb mas xyov puas muaj los tsis muaj, tiam sis mas txawm hais tias ho muab piav tau muaj tshaj zog los thov rau nej cov kwv cov tij los yog cov nkauj cov muam cov tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv uas tseem yog Tswv Xya cov tub cov kiv cov xeeb leej xeeb ntxwv ntawd, thov kom nej zam lub txim pub kuv tus hais tus piav thiab kuv tsuas yog muab piav rau keeb kwm qhov me ntsis me ntsis xwb. Mas kuv kuj tsis paub qhov tseeb, tsuas yog piav raws li yawg laus Ntsuab Vaj Xyooj thiab yawm txiv Fav Ceeb Lis nkawd ob tug los piav rau peb mloog xwb na. Ces xyoo ntawd ces Fab Kis nto lauj, Fab Kis tuaj ces Fab Kis nqa tau cov phom mas cov phom sib teg liab ntsis thiab nqa tau cov phom xoom laus thiab cov phom laus neeb tuaj nto teb chaws ces muaj riam muaj phom zoo lawm ces Tswv Xya lawv paub hais tias lawv nyob los ntshe lawv yuav tuag tag ces lawv thiaj li nim no nrhiav kev tsiv teb tsaws chaw no na. Ces xyoo ntawd lawv tsiv teb tsaws chaw tsov nqis moos no mas yog xyoo 1959. Ces xyoo ntawd ces Tswv Xya txawm, lawv yuav tsiv teb tsaws chaw ces Tswv Xya txawm los saib Tswv Xya tus kwv, ces txawm los nrog Tswv Xya tus kwv sib tham ua si tso es hnub 15 ntawd ces lawv yuav tsiv teb tsaws chaw los mus no na. Ces Tswv Xya txawm los nrog Tswv Xya tus kwv tham ua si, haus yeeb ua si, tham ua si, tham kev kwv kev tij kev noj sib hlub, haus sib ce lauj. Ob kwv tij tham tham txog ib tag hmo ces tus kwv ntawd mas nws muaj ib tug me nyuam tub tab tom khiav kev lawm, ces los nrog nim no tus kwv ntawd pw thiab los nrog tus hlob Tswv Xya ntawd pw thiab ces pw pw txog tag hmo ces tus kwv txawm hais rau Tswv Xya tias, Hlob Tswv, cas zoo li kuv pheej nim no dim dim zis ces kuv mus tso zis, koj pw qhov no, koj pw qhov no es kuv tus me nyuam pw qhov no thiab, koj saib kuv tus me nyuam na es kuv mus tso zis tso. No ces tus kwv ntawd txawm tawm mus tso zis lawm ces ua cas mus tso zis los txog no cas pawv tus me nyuam lawm. Ces Tus kwv txawm hais rau Tswv Xya tias, Hlob tswv, es cas ho tsis pom kuv tus me nyuam es kuv tus me nyuam sawv twg lawm, es koj puas pom? Ces Tswv Xya txawm hais rau niag kwv hais tias, Es koj twb kom kuv saib no ces kuv twb saib lawm ne, es twb yog kuv nqhis dej, kuv muab haus dej lawm. Ces tus kwv chim heev lauj, ces tus kwv txawm hais rau Tswv Xya hais tias, Hlob tswv, ua cas koj siab phem ua luaj es koj tseem muab kuv tus me nyuam haus dej thiab? Koj paub tias kuv hlub kuv tus me nyuam npaum li cas es koj tseem muab kuv tus me nyuam haus dej thiab no? No ces Tswv Xya hais tias, Ua ib sim kwv tij xwb mas, khob nyuag dej xwb koj tseem tsis pub kuv haus thiab. Kuv haus khob dej xwb koj nim yuav chim ua luaj na kwv ntxawg, koj txhob chim chim mas. Kuv txawm muab haus dej tas lawm los niam ntxawm neb mam ho rov qab mus ce dua mas. Ces chim siab heev ces los pw pw ib pliag ces tus kwv txawm hais rau Tswv Xya tias, Tij laug, kuv nqhis dej ces kuv mus haus ib pas dej tso, koj nyob koj pw qhov no, kuv mus haus ib pas dej kuv mam los. Ces tus kwv txawm tawm mus rau tom lub tsev loj ces tus kwv txawm mus muab rab phom tod ces muab coj los tseem ib nkawg mos txwv nyiaj thiab ib nkawg mos txwv tooj rau ces yawg txawm mus tawm sab nraum zoov ces yawg txawm mus xauj qhov tsev, cev phom ntawm qhov tsev tua ces ib teg Tswv Xya chaw tua npua ces Tswv Xya dhia ib plhaw txog tom tag ces Tswv Xya xiav tu tu nrho ces Tswv Xya tuag lauj. Tib no Tswv Xya tuag lawm lauj ces yawg Nyiaj Tuam lawv tos tos tsis pom Tswv Xya los ces lawv hais tias ntshe Tswv Xya mus saib kwv tij ces ntshe Tswv Xya mus muab lawv tej me nyuam haus dej ces ntshe lawv muab Tswv Xya tua tuag lawm tsis pom Tswv Xya los lawm ces ua no lauj, Tswv Xya txawm tsis los los cia peb tsis teb tsaws chaw lauj no ces hnub 15 ntawd ces cov tsov nqis moos na, cov tsov nqis moos ces tus txiv ntawd txawm nyob ntawm lub qhov rooj tag ntsia tim kev ua cas tsov mas los coob tsis coob li lauj, los mas los tsis paub tu qab ces los mus nqis los mus rau sab Nab Khoom ces yuav hla mus sab Thaib teb ces los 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 tu qab ces los tau ib tav su mam tu qab ces tsov nqis moos xyoo 1959 na ces cov tsov mus txog nram ntug dej ces txawm mus ntiav Thaib xa cov tsov hla dej no na ces Thaib txawm nquam tau peb nkog. Thaum los sab Nplog teb no mus rau sab Thaib teb mas thaum los mas cov txiv neej mas nim no kwv ib leeg ib rab phom thi nyiaj, ho cov poj niam mas nqa ib leeg lub kaum no. Ces lawv txawm los mus ntiav Thaib xa ces lawv, Thaib muab xa peb nkog hla rau sab tim Thaib teb, sab puab sab Thaib teb ces ib co me muaj muaj plhu lauj, tsis tias mus kom dhau ntug hav zoov tso mam li ua tsov ho hla dhau plaws ntug dej xwb ces ib co me ko tw mas niam hlauv pes hlua ho niam mus tib co me nplawm tw swb si nkag pem hav zoov lawm lauj. Ces Thaib txawm xav tias, Ub, cov no mas tsis yog neeg ub, yog tsov xwb no ces lawv txawm muab cov niag ntawv uas lawv txawm muab cov niag xav txheej uas thaum tuag es, thaum tuag es muab txiav ua xav txheej es muab rau lawv tsheb muas kev mus tom ntxa na na, ces lawv txawm muab cov niag xav txheej no them rau Thaib. Ces ua cas Thaib txawm muab thau, Thaib txawm xav tias, Ub, Hmoob mas Hmoob yeej siv cov niag ntawv nyiaj ntawd xwb ces muab thau coj los saib seb puas yog nyiaj. Thaum muab cev rau Thaib mas Thaib saib mas yeej yog nyiaj tiag tiag. Tiam sis mas lam caj uas cov tsov ntawd nws tsis zais, nws tsis zais nws lub cev na, nws cia li ua tsov ntawm ntug dej rau pem hav fab ces cov Thaib ntawd txawm muab cov ntawv nyiaj, cov nyiaj ntawd coj los saib na, ub, cas yog tib co ntawv nyiaj uas cov niag xav txheej uas thaum muaj ib tug neeg tuag es sawv daws txiav txiav es muab rau, muab tseb tseb taug kev no na. Ces Thaib txawm muab saib na, ub, yog tib co niag xav txheej ntawd xwb lauj. Ces Thaib txawm paub hais tias cov niag no mas tsis yog neeg lawm, yeej yog tsov lawm no ces tshuav uas rau, tshuav piv hais tias tshuav rau li rau lub nkoj mas thiaj tau tas lawv cov neeg ces Thaib txawm mus coj tau peb lub nkoj tuaj ntxiv thiab ces rau lub cev npaj ntawd ces lawv thiaj li nquam tag nrho muab cov neeg nce tag nrho rau lub nkoj ntawd puv puv ces Thaib thiaj muab nquam txog tom plawv dej ces Thaib thiaj muab nchuav rau hauv plawv dej ces rau nkoj no ces tuag tag nrho, ces dim peb nkog hla sab Thaib teb xwb ces txij xyoo 1959 ntawd los txog hnub no ces Tswv Xya lub npe thiaj ploj na, thiaj ploj los txog hnub no ces muab tham los Tswv Xya keeb kwm Tswv Xya ces tham los xaus li no na ib tsoom phooj ywg ib tsoom mloog sawv daws. Kuv mas tsuas yog tham raws li keeb kwm qhov me ntsis me ntsis xwb, kuv kuj tsis yog tus paub tseeb tseeb thiab tiam sis kuv tham raws li qhov uas peb yawm txiv Faj Ceeb Lis thiab yawg Leeg Ntsuab Vaj Xyooj lawv tham xwb. Ces tsuas yog tham raws li keeb kwm qhov ntawd xwb mas thov txim rau ib tsoom phooj ywg ib tsoom mloog sawv daws, sawv daws tau mloog lawm txawm hais tias ho lo twg kuv hais tau yog los ho yuav lo twg kuv hais tau es ho tsis yog, ho siab sawv daws los thov sawv daws zam lub txim pub kuv tus hais thiab. Es kawg no kuv foom ib lo lus zoo rau ib tsoom mloog ib tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj sij hawm peb mam rov qab los sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na.